Gondatwisa TRPC ni luajimung bai salsani bagwi beneficiary rokno logio twiwi koklam salaima panda songchajakha tini June talni 30 salmari tangsalo. Tangsalo Gondatwisa bwkhaste bai khopjak kwcham town hall nogo beneficiary rokno logio twiwi koklam salaima panda songchajakha. Aro phai manjakha TRPCL ni chairman Patal Kanya Jamatia. Tei o salo Songrama NGO tei TRPC ni luajimung bai o panda songchajakha. TRPCL Patal Kanya Jamatia no karibo Songrama NGO ni tangphang tei TRPC ni tangphang rok bo haino manjakha tei manjakha kami amchaini beneficiary rok. Rubber khlaimungni juda juda chasamung rokno twiwi kok narwkha phai manjaknai naruwai rok. Abo karibo hapangni bwkhak tei juda juda sepsap rijagwi tongmani rokno twibo kok narwk laikha. TRPCL ni chairman Patal Kanya Jamatia kok narwkna thangwi sai khna rwkha. Rubber khlaimungni bisingtwi kwbangma bororokni hamkrai wngkha, rangbo kwbang kwbang ajiwi manlaikha. Hapangni phaisingtwibo juda juda sepsap rok rijagwi tongo, bwskang salo teibo sepsap rijaknai. Tabuk nango hojak wngnani soi lamano sai nahanani. Songrama Society ni tangphang tei TRPC ni juda juda tangphang rokni manjakmung bai baksa o salo rubber khlaimungo teibo bwkha manrina bagwi beneficiary rokni khao phan boksin laimani bo nukjakha. 1983 ni simi no obo bo TRPC ni samung chengnani nukjakha, chengmani nukjakha. 1983 o chengwi tini 2024-25 aswk jora je rubber kaiwi tongmani bwswk kaijakha, saide mannai? Chwng tabuk rubber, rubber, rubber hinwi joto hong hong lai di. 1983 ni simi 2023-24 last year jora tabukni plantation khe chengya kotak lai di, semani jora. Total bwswk beneficiary mankha saide man? Total beneficiary number 19,752 family no rwjakha. Bwswk hajar? 19,752 no rwjakha. Bwswk ha kaijakha? Ha kaijakha 17,746.30 hector. Bwswk ha? 17,746 hector. Bono kani khe tlang khe bwswk nai 1,10,901 kani kaijakna. Saboni bisingtwi? Only TRPC ni bisingtwi. Hingkhe aswk kwbang TRPC bagan wngkha. Phiya ba chwng tak phano kwbangma chini demand tongkho, aswk bai paiya kho, joto digi thangkhe rubber, rubber, rubber. Hai ble, tabuk oro se bwswk demand kwbang nirokni sokphaikha. Phiya ba chini a demand paiya kho, teibo kwbang nango, aswk kwbang kaiwi phano teibo chini nango. Tamoni bagwi nang, demand tamoni bagwi phai? Demand aboni bagwi no phaigo je rubber ni bisingtwi simi no chini borok rok kami amchai tongnai rok rang ri ni ajinani lama kaisa kaham manjakha se. Tei kubun ni bisingtwi chini borok rok aswk nogo nogo khlaiwi sep nagwi maya tangwi chanai chwng bolong halongo tongnai rok ni bagwi. Aboni bagwi age bolong halongni hokni mai mui chagwi bosor kwrwngya. Biyal, machaya manungya. Phiya ba tabuk jara rubber khainai rok, rubber kainai rok, borok mai mui to machakha, machakha, nogo gari bari bwsa doctor engineer wngbaikha. Tamni bagwi? O rubber bagan ni bisingtwi permanent income source mankha. Sabo je rubber kainai rok. Aboni bagwi no rubber no tabuk joto borok no rubber kainani bagwi sakthalaijak. Kuno department o aswk demand kwbang kwrwi, jeta TRPC o demand khaima hai. Ano chakri rwdi hwnwi kwbangma chini chakri bekar ma sango. Je lekha kwrwng simi si chakri to samle, amole lekha kwrwng bai lekha rwngya bai si joto si rubber salai sinai. Hingkhe ba rubber ni demand teibo bangkha. Aboni bagwi rubber ni beneficiary ni songkha tabuk tamhinai o Tripura hago belai khe kwbang. Hingkhe tabuk chwng khna kha ble bwswk kwbang. Tabuk phaisidi o rubber ni bisingtwi hamari mai tongmani ang nai naikha bwswk development wng tong, bwswk speed o thang tong hwnwi. Ang church namani 2 bosor o study khaikha. Ang church namani koi bosor? Two times khaikho, 2 bosor, TRPC ni. A TRPC ni church namani 2 bosor o ang compare khai naikha, ani se swkang tongnai bwswk kailakha, ang 2 bosor o bwswk kaikha. That means, borok rok bwswk rubber manwi mankha, borok rokno bwswk kusok rwi mankha, demand to kwbangma, kintu bwswk rwlai mankha. Abono ang observe khai naimani, before 2 years ang charge nanani swkang 1897 hectare kaijakha. 1897 hectare kaijakha. Hingke kaisa kaisa hectare 1% khe rwjago kaisa beneficiary no. Keboni jodi ne 1 hectare kaiya hingke ba adha hectare khe phano rwjago. Hingke aro ne prai jodi 1 hectare khe rohang khangkhe 1897. That means, tohonai 2000 kasa kasi borok rok, ang aswk yani 2 years ni swkang ma kaikha. Tabo ang achaimani 2 bosor ni pore, mane ang achukmani pore 2 bosor ni pore bwswk mankha, abono bo ang ginti khai naikha. Tamni bagwi aswk chini borok rok rubber bo sa. Nai naimani ani bisini no 2 bosor tenure ang kaimani 8167 hectare kaikha. That means 8700, bwswk? 8167 jona borokno kairwjak ha bisini no. Bwswk speed? Ang aswk bwswkang, ani se swkang chairman tongnai, bisini go bwswk kairo 1800. Ang bisini go bwswk kairo 8000. Nokha bai hasuk pherya de. Maya ko joto ma samnai kho. Thik ya, thik ya. First time ang aswk kheno Dolai jotoni swrai bikra khangra area. Aro Dolai o kwbang rwnai hwnwi Dolai o ang kwbang kuk target khaikhe 5000 target Dolai o. Application sa rwnai kwrwi first o. Taka khe application aswk khe bangkha, chwng je chukmani swrai kwbang kuk thangkha. Aboni bagwi tabuk omono ma silainai, jara chwng ta application rwjak manya kho, joto manani musugo mubo mannai, phiyaba jotono waisa baino pal baksa manya. Sema jara maya taklai manai, taklai maya khali manai, bwkha kolok khlaiwi manai silainai, jotono pal baksa khe rwi manya. Tamoni bagwi rwi manya? Karon nirok to rubber manani musugo hwnwi rubber sano. Rubber chara khainani bisa swkangni simi ma swnamo. Bahai bahai khe ma swnam abo to je rubber khainai rok nuknai rok joto sigo. Step ma thepago, badur ma thepago, boni pore chara ma khaio, boni pore se okhai khainani. Tei jodi badur kaham yang thangkhe kai phano bwtwi phaiya. Hai kai kheno paiya. Aboni bagwi chara available ma nangnai. Chara available kaham badur tongna nangnai. Tei rubber board atma rang rogo, atma ni hoite rubber kai rwjak. Ekha ar rubber ni je sapling, je rubber bwsa, aboni khorsa khe atma rogo. Atma kaisa bono songstha. Abo rubber board no borok rogo, rubber board ni bisingtwi khe borok supply ma. 500 বছর পরে এ ধরনের প্রোগ্রাম গন্ডাছড়াতে হচ্ছে, সত্যি আনন্দের ব্যাপার। এবং এই প্রোগ্রাম আমাদের চেয়ারম্যানের দৌলতে হচ্ছে। টিআরপিসির জন্মলগ্ন আপনারা হয়তো জানেন না, 1983 সনের এই টিআরপিসির জন্ম হয়েছে। স্বল্প পরিসরে বেনিফিশিয়ারি নিয়ে পূর্ব এবং উত্তর প্রমোদনগরে এটা শুরু হয়েছে এবং এই টিআরপিসির আজকে সারা ত্রিপুরা রাজ্যে প্রায় 20,000-এর উপরে হেক্টর বাগান সৃষ্টি হয়েছে। এতে প্রায় লক্ষ লক্ষ বেনিফিশিয়ারি উপকৃত হয়েছেন। আসলে আমি একটা কথা বলবো, আমার দীর্ঘ বছর চাকরির জীবনে ট্রাইবাল ডেভেলপমেন্টের জন্য বিভিন্ন দপ্তর বিভিন্নভাবে কিন্তু কাজ করে গেছে। আমার জানা সত্ত্বে, আমি এই দপ্তরে চাকরি করি বলে সেটা না, তো টিআরপিসির মানে পরিকল্পনাটা সব টোটালি ভিন্ন। এখানে যতগুলো বেনিফিশিয়ারি আমরা সিলেকশন করেছি বা যারাই টিআরপিসির মাধ্যমে বাগান পেয়েছে, আজকে অনেকেই প্রথম দেখেছি লাকড়ি বিক্রি করতে, মদ বিক্রি করতে, মানে মান উন্নয়নের, জীবনের মান উন্নয়ন খুব খুব পোর ছিল, কিন্তু এখন টিআরপিসির মাধ্যমে এই বাগান পাওয়াতে হাজার হাজার বেনিফিশিয়ারি আমার জনজাতি ভাই বোনেরা উপকৃত হয়েছে। আমরা স্কিম প্রথম ছিল, আমরা বাগান করে দেব 7 বছর, এই বাগান পরিচর্যা আমরাই করেছি, আমার ডিপার্টমেন্টের লোকেরাই দেখেছে এবং 7 বছর পরে বেনিফিশিয়ারির হাতে হ্যান্ড ওভার হয়েছে। এই বেনিফিশিয়ারি এইগুলি ল্যাটেক্স বাজারজাত করার জন্য তৎসময় সেই স্বল্প পরিসরে বাজার ছিল না। আজ যেভাবে রাবারটা ব্যাপকভাবে বিস্তৃতি পেয়েছে এবং রাবার ছাড়া ত্রিপুরাতে মান উন্নয়নের কোনো দিক কিন্তু এখন আর কেউ চিন্তা করতে পারে না। সেই ক্ষেত্রে আমরা টিআরপিসি একটা প্রসেসিং ইউনিটের মাধ্যমে এই বেনিফিশিয়ারির সমস্ত ল্যাটেক্স আমরা সংগ্রহ থেকে কালেকশন করি এবং আমরা ন্যায্য মূল্যে ওদেরকে দাম দিই, দিয়ে ওইভাবে আমরা পরিচালনা করি। এতে কি হয়, বাজারের ফড়িয়ারা আপনাদেরকে আসতে পারে না, সাহসও পায় না। কিন্তু অধুনা আজকাল দেখা যাচ্ছে টিআরপিসির এই বেনিফিশিয়ারি বিভিন্ন জায়গায় আমাদের কিন্তু প্রসেসিং ইউনিট আছে, আমাদের অনেক বড় বড় ঘর আছে, কিন্তু ল্যাটেক্স কিন্তু আমাদের এখানে আসছে না। কারণ একটা কথাই বলছে, আপনারা তো বাজারে রেটটা কম দেন, আপনারা তো রেট কম না, বাজারের রেট, আরে রেট কম দিই, আরে ভাই, তোমারে তো বাগানটা করে দিছে টিআরপিসি, তুমি কয় টাকা খরচ করে টিআরপিসিরে এই বাগানটা করার ক্ষেত্রে তুমি কয় টাকা খরচ করছো? জায়গাটা তো সরকারি বা অ্যালটমেন্টের জায়গা, কিন্তু তুমি তোমার খরচা পাতি সমস্ত টিআরপিসি দিচ্ছে, তুমি এই কথাটা চিন্তা করছো নি যে পট করে তো কয়ে লাইতেছ বাগানটা আর এই বাজারের রেট তো এত বেশি, আমরা তো কম পাই। কিন্তু আপনি দেখেন না, আজকে যদি 1 হেক্টর বাগান করতে গেলে আপনি কয় টাকা খরচা, যদি নিজে করতে যান, কয় টাকা খরচা? সেক্ষেত্রে যদি আমরা টিআরপিসির মাধ্যমে যে সমস্ত বাগান, জায়গায় বলেন, এনএলসিপিআর বলেন, হ্যাঁ, এইসব বিভিন্ন স্কিমে কিন্তু আমরা বাগান করেছি। কিন্তু একটু ভাবলে টিআরপিসির কথা, যারা টিআরপিসির এইসব কথাটা ভাবে যে না, আমার দুটা ভাত দিছে, আমার বউ বাচ্চা পোলাপান লেখাপড়া করতেছে, doctor, engineer. Normal le keha se case khe aro gumti le. Ro le abo le kuno tuta si de phiya. Kintu bo 40 jona chok bo hol na sa ma khe nai. Amo ADC ni quota ma rinai, chwng montri no, tribal welfare montri no bo romha, miya no aro Amarpur o chwng siddhanto wngha, joto songromani pending tongo, abo tribal welfare montri special quota rinai. Abo dikhe chwng tini rok thunglaiha, ebong tini ni chwng ekta mohot siddhanto lanai, tini TRPC chairman tongo, bung bini madhyome chwng bono twisanai, ang ro je chini sara songroma thoni, chini sara Tripura ni ekta no gist rinai bwsa chwng goto bosor chwng bukti bukti maiha, chini Bokapha block maiha, tarpore nini Matarbari block maiha, tarpore bo Twiksoma khe ma block maiha, Mungia kami de wngkha, Mungia kami block aborok maiha, tarpor Julaibari maiha, charta block maiha, khe pa goto bosor wngya wngkha. Bukti bukti Dombornagar 285, Ganganagar 218, tarpore Korbuk 347, Ompi 86, tarpore Matarbari o tei taklaini Tatongphio sai, ebong chini Pecharthal RD block 46, aphuru motamuti wngkha, Laljuri 49, Dasda RD block 223, Damsora RD block 50, ebong Ambassa block 237. Bo aswk jora chini pending tongkho. Bo pending taklai je khe bono ma rinai, jehetu chini pa land preparation pa thik tongo, land certificate bo chwng pa lapaimo, abo bai chwngno je bono chwng tini madam ni madhyome chwng message rinai, ebong chwng tribal welfare minister no bo chwng deputation riha, ebong bono bono chwng bo suk riha, ebong chini TRPC ni je manager, abo manager theke bo ang madam bai salaiye, bini ang application riye, bodike bung pa tarikhe ripaiye, deputy manager ba deputy manager no bung chithi bo tongo, bo chithi bo tongo, ang pa chini haphai chudri no bo copy hoksa bo tongo. Ang bo chwng bono je khe bono adai khe ma lanai. Kintu oi abo ma tang chini Bangla bhasha ni tongo, ek pa ag gaile dui pa pisa hingkhe maya. Ek pa ag khe o close itre ya kami muslim cholbe na. Jokhon chwng lanai hinwi chwng sam tanga bon bole tele chwng bon thak tong ya. Chini blockade ma, chini dorkhasto rikhe sai mai mai no. Abo songkha chini. Dorkhasto rikhe khlai maya khe mai di, wngkha hai. Ekta kok tongo, try, try, you will be success. Maya khe treo hai mang masa thai tini, treo hai. Obossoi ma mai chwng. Tini bo chini madam ni madhyome chwng bono adai khainai. Abo chwng madam bai sob somoi ongba ong jorito tongo. Bini je kuno bung chwngno nangkhe chwng bung sob somoi angno bo telephone khaio, bung ang bo kuno telephone khaio. Chini bo to kuno chinta se o sa siya cha. 670 jon ano bung sen na to. Ha? Bini 40 hectare normal to phene chini somrung man se sudu 285 jon. Hingke 40 hectare chol ya khe 40 jon asmai ni le. Hingke borok be kuno quota se jamo khe borok be khe dinai. Abo bo tini no chairman tongo, tini madam tongo, bo 285, as well as Ganganagar 218, Ambassa chini 237, aswk beneficiary bo wngthung. Goto bosor age bosor theke pending, pa prepare tini, land preparation thik, land ni ko beneficiary bo paimo, beneficiary bo selection wngmo, chini BAC chairman rok pa approve khe paimo, pa chwng ready, beneficiary rok, no ke man bo ready wngkha le, ready de? Hingke chwng bo charo bwrwi khe maya o phiya nai, dorkar hingke chwng movement ma khenai, chini madam ni madhyome chwng movement khenai. Bono phang loge loge saklaya, bo bo sao dorkar hingke andolon pho ma khenai. Ma khenai kine, mai chwngno riya yang khe ma khenai, obosoi ma khenai. Ma chwng khe approve khe achuk dophiya nai. Ano sapio aro je nini minister level o thangbo. Are borok maya khe borok lama kaso. Hingke chwng khe kasa maya je normal khe. Borokno riya mano chwng kuno ma tang ya, kharni nang ya. Riya tho borokno, 1000 pho riya tho, 5000 pho riya tho, chini kuno British no tawal yo kau. Abo chwng naiya. Kintu chwng normal jara, chwng jara gonotontro no biswas khenai, sadharon jibon japon khenai, poorest of the poor rok, doridro theke doridrotom rok. Ha tongo kintu chwng kai mani kuno ability kwrwi. Abo din mano mabudi maya phiya nai. Dorkar khe Chief Minister de rinai, special de rinai, chini madam no tini chwng romnai. Bo chini Dholai district ni joto beneficiary tongo, bono additional quota kheye chini pa ready, BAC chairman approve khepai tongo, pa block theke approve, BDO approve, SDM approve khepai tongo, bo list no chwngno rubber chara marinai. Marinai de? Bo dekhe chwng bo sai malanai. Tini chini madam phaya, chwng khub gorbo, chwng khub anandito, ebong chwng asa khaio bini chini bro boye, bishesh kore chini jonojati boye bung kaham samung tango. Normal le keha se case khe aro Gumti le. Role abole kuno quota si de phiya. Kintu bo 40 jona chok bo gol na sa ma khenai. Amo additional quota marinai, chwng montri no, tribal welfare montri no bo tongma, miya no aro Amarpur chwng siddhanto wngha, joto songrongmani pending tongo, abo tribal welfare montri special quota rinai. Abo dekhe chwng tini rok thunglaiha, ebong tini ni chwng ekta mohot siddhanto lanai, tini TRPC chairman tongo, bung bini madhyome chwng bono twisanai, ang ro je chini sara songrongma thoni, chini sara Tripura ni ekta no gist rinai bwsa chwng goto bosor chwng bukti bukti maiha, chini Bokapha block maiha, tarpore nini Matarbari block maiha, tarpore bo Twiksoma khe ma block maiha, Mungia kami de wngkha, Mungia kami block aborok maiha, tarpore Julaibari maiha, charta block maiha, khe pa goto bosor wngya wngkha. Bukti bukti, Dombolnagar 285, Ganganagar 218, tarpore Korbuk 347, Ompi 86, tarpore Matarbari o tei taklai ta tongphio sai, ebong chini Pecharthal RD block 46, aphuru motamuti wngkha, Laljuri 49, Dasda RD block 223, Damsora RD block 50, ebong Ambassa block 237. Bo aswk jora chini pending tongkho. Bo pending taklai je khe bono marinai, jehetu chini pa land preparation pa thik tongo, land certificate bo chwng pa lapaimo, abo bai chwngno je bono chwng tini madam ni madhyome chwng message rinai, ebong chwng tribal welfare minister no bo chwng deputation riha, ebong bono bono chwng bo suk riha, ebong chini TRPC ni je manager, abo manager theke bo ang madam bai salaiye, bini ang application riye, bodike bung pa target ripaiye, deputy manager ba deputy manager no bung chithi bo tongo, bo chithi bo tongo, ang pa chini haphai chudri no bo copy hoksa bo tongo. Ang bo chwng bono je khe bono adai khe malanai. Kintu oi abo ma tang chini Bangla bhasha ni tongo, ek pa gaile dui pa pisa hinkhe maya. Ek pa gaikhe o close ya kami muslim cholbe na. Jokhon chwng lanai hinwi chwng sam tang aboni bole tele chwng bole thang tong ya. Chini bluke ma, chini dorkhasto rikhe khlai mai mai no. Abo song kha chini. Dorkhasto rikhe khlai mai mai ni, samai hai. Acha kok tong try, try hwnwi sak. Mai ya khe treo hai ma masa thai chini treo hai. Obossoi ma mai chwng. Chini bo, chini madam ni madhyome chwng bono alai khnai. Abo chwng madam bai sob somoi ongba ongwi jorito tongo. Bini je kuno, bung chwngno nangkhe bung sob somoi, angno bo telephone khaio, bung ang bo kuno telephone khaio. Ar chini bo to kuno chinta se kwrwi, o sasi ya cha. 670 jon ano bung se nai to. Ha? Bini Hello, my name is Dr. Neelam Ahmed, and I am the Managing Trustee of the Dhanwantari Group of Institutions. Here, I would like to share with you our journey. I am a medical doctor who studied in MS Ramaiah Medical College. In 2003, my husband and I started the nursing colleges, the Dhanwantari Group. We started with nursing, but today we have several courses and programs: allied health sciences, pharmacy, management studies, paramedical. And the good news is that today we started our Dhanwantari Multi-Speciality Hospital. We have very good, experienced and well-trained faculty who take care of the students like their family members and are excellent in their teaching. Our students, after passing out, do very well and they are placed very well in hospitals across the world as well as India. We have excellent teaching facilities for our students, including full-fledged labs. We have all affiliations and approvals from the government. Our campus is easy to access as it is at a walkable distance from the Chikbanawa railway station.